Hello. Uzela si je sirenu. Mislim, tam inače stoji najslađa ljubića. Moj da. Hore, da. I ovo još nam je etiketa. Bravo. Šarmića. Kreću. Ljubića. Sometimes he is a dork with a lazy eye and a love-hate relationship with Gargamel. Brought in just because they died. Bili su dobri od svih pesa. Ko je na njihovom jastuku? Šefica Semira, da. Dobri. Mislim da je definitivno ovo postalo trajno stanje. Malo tankaš repika, to te ne smeta? Dobro. Znači, taj jastuk je Zara size. Jer smo ga stavili u funkciju onaj davni vikend kad smo čuvali Zaru. Ali, ja već danima kad dođem, zateknem ovu situaciju da je ono ovako to kraljevstvo. A ovi podanici. Ima objasnila je to tvoje. I svi to poštujemo, jel? Da, svi poštujemo. Kad god dođem, evo, više manje od kad sam se vratila s mora. Još nisam došla u hodnik, bilo izvana, bilo iz stana, da je nisam našla. Aha, smiju piti vodu, odlično, ali ne smiju ležati. Macino. Krasica. Romansa. Ne odmah. Možemo gledati. Možemo. Izgleda ko sekta neka jebana čaknuta. Svaki mi ne bi bilo kao... Ne pačene. Nismo stigli ovo skinuti. Ne pačene. Beki, bit će špric, Bekica. Nema divljenja sad spavamo. Sad se ne igramo, ajde. Tako, dobra ljubića, bravo. Ima neku foru, obično bi se oni sad tu igrali, pa se ja moram derat. Evo, ali ipak smo odlučili biti dobri i špric je ultimativna prijetnja.